Yimsefliden-iw, bon, kan ad wen-d-sekneɣ lxeḍra-inu, rekḍen-tt akk wigad i d-iruḥen, i wakken ad beddlen ssqef. Nniɣ-awen-d belli ur sɛiɣ ara le droit nekkini ad t-beddleɣ, ilaq d wigad i yellan spécialistes ad kksen ssqef-agi. Ilaq ad teẓrem belli nekkni ahat ur t-nesɛi ara akkagi di tmurt, ur nettḥadar ara fell-as. C'est vraiment, yesɛa le danger mliḥ mliḥ, qqaren-as asbestos. Umbeɛd ad ḥewseɣ fell-as s trumit neɣ s taɛrabt, neɣ ur ẓriɣ amek i s-qqaren, anda ara yili, ad kksen-t irkelli, yeɛni anda ara yili wagi. Atah wagi yesɛa lehlak, c'est possible ad yehlek bnadem deg waki ma yella ka yella di ssqef. Alors nekkini ruḥen wigad ara iɛiwden ssqef atan. Ad wen-d-sekneɣ amek mi d-kksen ssqef-nni aqdim, amek i s-xedmen. Hataya, ay imsefliden-iw, xedmen-t akk as-tiniḍ d lmeyyet. Am akka wen-d-nniɣ, rewlin-t akk akkagi. S trumit qqaren-as amiante, nudaɣ fell-as, am akka wen-d-nniɣ, ur tt-ssineɣ ara s teqbaylit, nettwali-tt irkelli ama yeryuf deg yexxamen neɣ ɣef lqermud, u daɣen tettili ula sdaxel deg yexxamen. C'est pour ça tlaq lemḥadra, xaṭer yezmer lḥal ur d-nerri ara akkagi lwelha fell-as ahat, surtout tɛum ama di tmurt. Ula dagi, yeɛni, tɛum partout, atan zdat uxxam-iw, qqareɣ-as acḥal i bɣiɣ ad beddleɣ ssqef-agi. Ur zmireɣ ad beddleɣ nekkini, neɣ ad ibeddel wayeḍ nniḍen, ilaq d wigad i teɛna temsalt, d wigad i yeskelfen ɣef annect-agi ara d-iruḥen, ara ibeddlen ssqef-agi. D lwaǧeb d nutni ara tt-yekksen, akken i d-twalam, rsan akk lqecc-agi lkul akk icebḥanen, s les gants, s les masques-agi lkulli. Nutni ẓran amek ara tt-id-kksen, amek ara tt-jemɛen, i wakken kan ur tettḍurru ara bab n uxxam-nni, daɣen ur tettḍurru ara lǧiran i ɣ-d-yezzin. Ad wen-d-iniɣ, mi ara tt-inajeɛ akken bnadem ad teṭṭerḍeq, ad tuɣal d aɣebbar, umbeɛd aɣebbar-nni yezmer ad yekcem deg uqemmuc neɣ deg wanzaren, dinna i yettuɣal bnadem-nni ur yettizmir ara ad ineffes, daɣen ad yettusu. Dinna i yettuɣal d yir lehlak, d lkunsir, ur ken-ɛniɣ. Ad wen-d-iniɣ i kunwi, i kunemti, ayɣer ur tettnadim ara, ruḥut ar l'internet, nadiwt ɣef yisem-agi, amiante neɣ d'amiante, nadiwt fell-as i wakken kan ad tḥarbem ɣef twaculin-nwen, ala xaṭer ulac anwa ur t-yesɛan ara deg yexxamen-nsen, am wen-qqareɣ, yettili ɣef lqermud, yettili ɣef yeryuf deg yexxamen, ma ad t-najɛen igerdan ur teẓrem ara. Yif-it akkagi, aql-aɣ di Langliz, ad wen-qqareɣ, amek i d-ruḥen di rebɛa yid-sen, di xemsa yid-sen i d-ruḥen, amek i t-id-kksen, amek i t-jemɛen, amek, yeɛni, ad txelɛeḍ. Ad wen-d-iniɣ, ssarameɣ d tadwilt i ken-iɛejben, ssarameɣ ad tesfaydim deg-s, ayɣer xaṭi. Tanemmirt-nwen, qqimet yeɛni ayma d taggara n tedwilt-agi, ad kemmleɣ ciṭuḥ, ad xedmeɣ ciṭuḥ la peinture, u ad d-ssewweɣ imensi. Tanemmirt-nwen. Yeɛni lḥiḍ-agi ilaq-as tlata iberdan, waḥed trois couches la peinture, i wakken ad yuɣal ad yili lḥiḍ-agi ipenturi akken ilaq. Mbeɛd azekka ad sɛeddiɣ sin iberdan, ma skfeɣ lweqt ad xedmeɣ ssqef, u ad d-rnuɣ yiwet la couche i lḥiḍ-agi. Ad tt-ǧǧeɣ ad tekkaw. Zemreɣ ad s-xedmeɣ ayma tlata iberdan neɣ rebɛa iberdan. Hata d acu ara d-xedmeɣ d imensi, yeɛni d axfifan kan akkagi, imi xedmeɣ ciṭuḥ n ccɣel, yeɛni deg usalon. Ad xedmeɣ le saumon-agi ikunjlin atan, akk d lkrumb-agi, s-qqareɣ lkrumb, non, chou-fleur, mačči d lkrumb. Chou-fleur-agi akked brocoli, yella ikunjli. Voilà, d lḥaǧa kan akka taxfifat. Ẓer d acu ad wen-d-iniɣ dagi, Igliziyen ur ssewwayen ara f lfaḍur. Kan akkagi d asandwich, kan akkagi d axfifan dayen, ad iɛeddi wass. Ṣafi, ssewwayen d acu imensi, nessett-it ciṭuḥ zik, ɣef 4:30, ɣef 5. xaṭer ilaq tiḥdayin ad ṭṭsent, daɣen tiki d win ixeddmen ilaq ad yeṭṭes ɣef 7. Ad ɛeddiɣ ad t-rreɣ. Lbaṭaṭa-agi ad tfur ciṭuḥ kan, ẓrudya-agi ad d-teww, mbeɛd ad mariniɣ le saumon-agi s tebṣelt akked ticcert akked lkesber. Ad ɛeddiɣ ad ten-rreɣ akkagi, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-wen. Tamermiṭ-agi tesɛa snat n tseksutin, attan yiwet, attan tis snat. Tesɛa daɣen aɣummu-ines, lukan ad wen-d-iniɣ acḥal ayagi fell-as, waḥed, yezmer lḥal 10 snin ayagi fell-as tmermiṭ-agi. Ccɣel, llant tigad i yesɛan tlata, ad tesfureḍ, par exemple, ad rreɣ brocoli akked chou-fleur ɣer yiwet n tseksut. Isufar nniḍen daɣen ad ten-id-rnuɣ ɣer dagi. Dagi xedmeɣ-as ṭumaṭic, lebṣel, lkesber, ticcert i le saumon-agi. Tura ad s-xedmeɣ cwiya n lmelḥ. Yeɛni s yiwen ufus kan i tt-sfilmiɣ ass-agi, ad s-xedmeɣ cwiya n leɛqaqer akk akkagi. Leɛqaqer-agi n ssardin, amack-iten. Lqi, yeɛni sɛiwdeɣ. Tura terwi irkelli. Tettut ara xedmet-as zzit. Yeɛni ad wen-d-iniɣ, le saumon-agi ikunjilen, yeɛni ulac deg-s. Mačči aṭas. Umbeɛd taglimt akka ad d-tekkes weḥd-s ticki, axaṭer ur bɣiɣ ara ad tt-id-kkseɣ tura. Yeɛni ulac ad jekḥeɣ irkelli. Hatah ssqef-inu yexdem. Lameɛna kkseɣ-d akk leḥwayeǧ yakk atni d berra-yagi, yakk ɣummeɣ-ten. Ad yekkat wedfel daɣen. Ṣafi, melmi akka i rreɣ akk wigad-agi ar daxel. Ad yekkat wedfel. Rriɣ le saumon-nni ad yeww. Wagi tura chou-fleur-nni ifur-d irkelli. Ad s-xedmeɣ cwiya n leɛqaqer akk akkagi. U cwiya n lmelḥ. U dagi d nneɛneɛ. Hatta ay imsefliden-iw, ad tt-rwiɣ irkelli, u ad tt-rreɣ ɣer tmermiṭ-agi, d acu ḥwaǧeɣ timellalin. Ur ntettu ara ticcert. Nniɣ-awen imi s yiwen ufus i tt-xeddmeɣ. Hatta tagi d ticcert, ad s-tt-nernu. Ad s-xedmeɣ cwiya uyefki i tmellalin-agi. Akken i d-tettwalim, xedmeɣ ciṭuḥ n tmellalin, tura ad s-xedmeɣ hataya. Wa sneqseɣ i lgaz. Tura ad s-rreɣ akk timellalin-nni ɣer sufella. Wa tt-ɣummeɣ. Et voilà. Hataya le saumon-nni xedmeɣ-t-id akked lbaṭaṭa-agi di lfur. Wagi d chou-fleur-nni akked brocoli atan d-yettewway s leɛqel akked tmellalin-agi akked ẓrudya-agi. Yeɛni yezmer lḥal ad d-rnuɣ la salade. Et voilà, d imensi d axfifan amack-it, ur yettḍurru ara. Aya imensi i d-xedmeɣ. Amack-it, ẓrudya, le saumon akked lbaṭaṭa. Xas akka i yezɛegguɣ, pinturiɣ ciṭuḥ lḥiḍ. Yesɛa lebṣel-agi kulli sufella, ṭumaṭic-agi. Hataya uḍebsi i d-reqɛeɣ s wayen i d-ssewweɣ. Nezmer ad s-nernu la salade, bien sûr, attan. Hataya ay imsefliden-iw, ssarameɣ d tadwilt i ken-iɛeǧben, i kunwi, i kunemti i iwalfen tettabaɛem-iyi-d. Ma ulac uɣilif, suzrut tidwilin-agi i wakken kan ad taweḍ ar wigad ur yessinen ara, ladɣa ɣer YouTube, laxaṭer llant tidwilin tikwal ur tt-srusuyeɣ ara ar Facebook, lameɛna srusuyeɣ-tent s waṭas ɣer YouTube. Ihi, ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, timlilit yid-wen di tedwilin i d-iteddun, toujours ad yili ayen yeɛnan ssbiɣ, ayen yeɛnan akk leqdic-agi lkulli n wexxam. Mazal, mazal axeddim deg usalun-inna. Mkul mi ara xedmeɣ lḥaǧa ad tt-id-sedduɣ di les vlogs-inu. Tanemmirt-nwen, u qqimet di lehna d lxir.